Wel, anwyl ffrindiau, diolch i chi unwaith eto am droi mewn i'r myfyrdod hwn. A'r tro hwn fe gadael ni sôn am y tro ola yn y gyfres yma o myfyrdodau am yr Exodus. A gofyn y cwestiwn, i beth y gwaredwyd y genedl? I beth, ffordd arall o ofyn yr un cwestiwn, i beth y rhyddhawyd y genedl? I beth yr achubwyd y genedl? Geiriau trafwysig, wrth gwrs, yw gwaredigaeth, rhyddhad neu ryddid, a achubaeth neu achub. Geiriau yn anffodus, mae gan lot o bobl i hofan nhw y dyddiau hyn, oherwydd bod nhw wedi cael rhyw fath o hijacko gan rannau o'r eglwys sydd yn pwysleisio i dehongliad nhw o achub ac yn y blaen. Felly mae nhw'n eiriau pwysig ac mae'n gwestiwn hynod o bwysig. Oherwydd i ni'n cofio pan achubwyd y genedl o'r Aifft i bod hi wedi cael ei achub i bwrpas. Nawr, mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny oherwydd i ni yn dueddol o bwysleisio mae achubaeth yw pen y daith. Ond i'r Cristion, achubaeth yw dechrau'r daith. Dechrau'r daith o wasanaethu Duw. Dechrau'r daith o gyflawni beth mae Duw yn moyn. Dyna'r pwysles sy'n cael ei roi yn y stori'r Exodus, yn llyfr Exodus. Mae Moses ac Aaron yn mynd at Pharo ac yn mynnu bod y pobl yn cael ei ryddhau mwyn dathlu gwyl i'r Arglwydd yn yr anialwch. Mwyn cyflawni beth oedd Duw yn moyn iddyn nhw i gyflawni. Achub i hynny yw achubaeth. Gwaredigaeth i hynny yw'r waredigaeth. Ac mae hynny yr un mor wir, wrth gwrs, yn yr ystyr Cristnogol, yn ogystal ac yn ystyr yr Hen Testament a'r ystyr Iddewig. Gawn ni sylwi ychydig yn rhagor ar hynny. Pan ryddhawyd yr Israeliaid o'r Aifft, fe eithon nhw i'r anialwch. Nawr, mae hynny'n pwysleisio. Mae nid i ffafriaeth y ryddhawyd y bobol yma, nid i fywyd bras a mwyniant ac yn y blaen y ryddhawyd y bobol yma. Dyna oedd bywyd Pharo, wrth gwrs, a'r bobl mewn grym yn yr Aifft. Oedd y digon o fwynhad ac yn y blaen gan nhw joio bywyd o'n nhw yn ei wneud tra nhw'n gormesu eraill. A'r un peth yn wir dyddiau hyn yn dyfe gyda'r bobl yn rhoi pwysles ar fwynhau bywyd tra bod dioddefaint ofnadw yn ein byd ni ac yn anwybyddu'r dioddefaint hwnnw. Nawr, fel na oedd Pharo a'i grew yn dyfe, ond nid i hynny, nid cymryd drosodd yr hyn oedd yn yr Aifft. Nid rhyddid i wneud hynny oedd y rhyddid. Oedd i'r Israeliaid. Yn llawer rhy aml, mae pobl yn meddwl hynny. Glywson ni digon o enghreifftiau adeg y rhyddhau gwledydd Affrica ac Asia yn y 60au a'r 70au o'r ganrif ddiwetha. Rai ni ddigon hen i gofio'r broses honno. Pan nath bobl frodorion cymryd drosodd, oedd e'n wych gweld hynny yn digwydd, ond cymryd drosodd mwyn bod yn debyg i'r imperialwyr a gwnaeth llawer ohonyn nhw yn anffodus. Ac oedd ei gormes nhw cynddrwg pob tamed a gormes yr imperialwyr gynt. Enghraifft wych hwnna oedd Mugabe yn Zimbabwe yn dyfe. Na, mae e'n drist iawn pan bo hynny'n digwydd. Na, nid cael ei rhyddhau i fod yn debyg i'r Aifftiaid.
rhyddhawyd yr Israeliaid. Nid rhyddhau i fod yn ormeswyr. Na fysa Israeliaid modern, disgynyddion yr Israeliaid hyn, yn dysgu'r wers honno, sydd mor amlwg ac mor bwysig yn eu hysgrythurau nhw, yn gystal â'n hysgrythurau ni, wrth gwrs. Na, i'r anialwch iddo nhw. I'r anialwch y buon nhw, yn yr anialwch y buon nhw am 20 mlynedd. Rhyddid o wychder yr Aifft i'r anialwch. Ac yn y fan honno fe fuon nhw yn tramwyo am gyfnod maith yn cael ei dysgu. I dysgu o siwd oedd bod yn bobol wahanol. Siwd oedd bod yn genedl wahanol. Y gwerthoedd sylfaenol gwahanol. A dyna ogoniant 10 gorchymyn ar gyfraith fel yma yn cael ei gyflwyno yn y 5 llyfr cyntaf. Os mae yna bethau rhyfedd yn y gyfraith honno. Ond yn sylfaenol mae gyfraith sydd wedi cael ei sylfaenu ar gariad. Cariad Duw at y ddynoliaeth. A cariad Duw at y bobol arbennig. Mae wedi cael ei sylfaenu ar gyfiawnder. Cyfiawnder arbennig. Ac mae'r ymdriniaeth o'r dieithryn a'r weddw a'r rhai yn perthyn i leiafrifoedd yn hynod iawn o bwysig. Mor wahanol gyda llaw i gyfreithiau eraill oedd yn bodoli yn y rhan o'r byd yn y cyfnod hwnnw. A dyna unigrywiaeth y gyfraith Iddewig, sydd yn sylfaen i lawer o hyn yma Iesu yn ei ddysgu yn ogystal. Nawr, nid rhyddid i foethusrwydd, nid rhyddid i ffafriaeth, ond rhyddid i bwrpas. Waredigaeth i bwrpas. Achubaeth i bwrpas. A beth oedd y pwrpas hwnnw? Wel, mae'n cael ei drafod yn eitha eang yn yr Hen Testament, yn ogystal â'r Testament Newydd. Ond gallwn ni grynhoi'r pwrpas hwnnw trwy droi at y cyfamod o wnaed ag Abraham. Ac mae'r stori yn ymddangos yn y 19fed bennod o lyfr Genesis. Ac yn y bennod honno, mae Duw yn trafod gyda fe hunan yn ôl yr awdur, beth mae'n mynd i wneud ag Abraham. Ond dwi'n mynd i weid wrtho Abraham beth yw i bwrpas e. Pwrpas i fodolaeth e, pwrpas y cyfamod. A gela fi rhag Abraham yr hyn yr wyf am i'w wneud, a Duw yn siarad ei hunan. Oherwydd yn ddiau daw Abraham yn genedl fawr a chref, a bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar ynddo. Na fe hysbysaf, mwyn iddo'r chymyn i'w blant, a'i dylwyth ar ei ôl i gadw ffordd yr arglwydd, a gwneud cyfiawnder a barn, fel y bydd i'r arglwydd gyflawni i air i Abraham. Nawr hwnna oedd Duw yn dymuno o'r genedl o'r dechrau yn 10 pan alwodd Abraham. Ac mae e'n rhyddhau y bobl, yr Israeliaid, disgynyddion Abraham, o'r Aifft mwyn cyflawni hynny. Bod yn fendith i'r holl genhedloedd. Nawr, yn yr anialwch, pan oedd y deddfe yn cael ei cyflwyno, dyma ailadrodd rhan o'r hyn oedd wedi cael ei ddweud wrth Abraham yn digwydd. Moses sydd yn gwneud hynny, wrth gwrs, ac pwysleisio'r pwysiglwydd o drosglwyddo y gwirionedd sylfaenol hwn o genhedlaeth i genhedlaeth. Nawr, ni'n rhan o'r genhedlaeth, ni'n rhan o'r trosglwyddo hwnnw. Mae'n gyfrifoldeb arno ni i wneud yr un peth,
i drosglwyddo i'n plant ac i blant i'n plant yr hyn y mae Duw yn moyn. Oherwydd y mae'r eglwys yn bodoli mwyn cyflawni y gwaith hwnnw, bod yn fendith i'r holl fyd. Gwrando o Israel, dyma'r ffordd mae'n cael ei fynegu yn llyfr Deuteronomium, y rhan o'r sgrythiau sy'n cael ei adnabod fel y Shema yn y traddodiad Iddewig. Gwrando o Israel, mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd. Car di yr arglwydd y Dduw ath holl galam, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth. Mae'r geiriau hyn yr wyf yn ei gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Yr wyt i'w hadrodd i'th blant ac i sôn amdanynt pan fyddi'n eistedd yn dy di ac yn cerdded ar y ffordd a pan fyddi'n mynd i gysgu ac yn codi. Yr wyt i'w rhwymo yn arwydd ar dy law a byddant yn rhagtala rhwng dy lyged. Ysgrifenna hwy ar byst dy di ac ar dy byrth. Wel, mae Iddewon wedi cymryd yna'n llythrenol, ynddo fe, ac os ewch chi mewn i di Iddewon, fe welwch chi focs bach ar yr ochr, y drws, lle mae gyfres wedi cael ei sgrifennu lawr. Ac mae yna lot o Iddewon uniongred, wrth gwrs, yn gwisgo'r rhagtalau ar eu talcennau ac ati. Ond y pwynt yw, yna yn yr anialwch, oedd nhw'n dysgu hynny, y pwysigrwydd hynny. Dyna ran o'r broses achubol. Dyna ran o'r broses waredigol oedd dysgu a trosglwyddo i eraill. Oedd nhw'n cael eu rhyddhau o'r Aifft mwyn cael eu dysgu yn y pethau hyn a'i cyflawni nhw a paso ymlaen o genhedlaeth i genhedlaeth. Ie, gwaredigaeth i hynny oedd y waredigaeth. Gwaredigaeth i wneud a chyflawni ewyllys Duw. Gwaredigaeth i gael i ddisgyblu. Gwaredigaeth i ffordd arall o feddwl, ffordd arall o fyw. Gwaredigaeth i dystio. Wrth adeiladu hunain yn genedl wahanol yn yr anialwch, ond nhw'n tystio i'r byd o'i hamgylch nhw ffordd gwahanol Duw o weithredu. Ac mae hynny yn holl bwysig. Dyna beth mae'r eglwys yn cael ei galw i gyflawni, i fod yn dystiolaeth i eraill. Dyna mae Iesu yn y comisiwn yn dweud wrth i ddisgyblion, ewch a dysgwch yr holl genhedloedd yn y pethau hyn. A tystiwch i'r pethau hyn. Byddwch yn dystio ni mi, meddai fe. Tystio i beth? Tystio i'r ffaith mae Duw sydd yn achub yw Duw. Duw sydd yn gwaredu yw Duw. Duw sydd yn, mae grym na dwyfol yn drech na'r superpower mwyaf yn y byd. Yn y cyfnod hwnnw o'r Aifft oedd y superpower, ond mae'r un yn wir am y cyfnod ni. Ac mae'r grymoedd mawr mae'n credu mae nhw sydd drechaf, bod nhw'n odidog ac yn y blaen, ac mae hawl ganddi nhw i ormesu ac ati eraill, ac i achosi dioddefaint yr alfa eang, fel ni'n tystio iddo y dyddiau hyn yn dyfa. Tystiolaeth ffordd Duw, ffordd yr Arglwydd, fel y mae'n cael ei fynegu yn yr Hen Testament, yn yr Hen Eglwson ni am bwyty Abraham, ffordd yr Arglwydd, ffordd Iesu, ffordd tangnefedd, ffordd cyfiawnder, y pethau hyn, dyma rhaid i ni dystio iddyn nhw mewn byd sydd mor greulon ac mor dreisgar. Odi mae Duw yn drech na'r grym mwyaf. Dyna holl bwrpas storiau a plae ac yn y blaen yn hanes yr Exodus, yn dyfa. Oedd e'n dipyn o sioc i Pharo i sylweddoli bod yna rym mwy nag yn bodoli yn y byd.
a bod yna rym mwy na grym a rithrodd yr Aifft yn bodoli. Ac mae'n dod i'r sylweddoliad hynny yn y ffordd anodd a drwyddo. Dyna'r holl bwrpas y storiau hynny. Hyn yw'n tystiolaeth nynne. Mae Duw yn drech na pharo a'i ogoniant tybiedig Mae Duw yn ffafrio yr iselradd. Mae eisiau tystio i hynny, yn ffafrio'r caethweision, yn ffafrio'r rhai sydd dan ormes. Dyna'r tystiolaeth. Mae Duw yn moyn achub. Dyna mae rhaid i ni i bwysleisio o hyd ac o hyd. I ni'n paratoi ar gyfer, ar fi'n paratoi ar gyfer y Pasg. Mae'r ail adrodd yn digwydd. Fe soniais i am y templad ychydig wythnosau yn ôl, gosodedig sydd yn yr ysgrythurau, ac ni'n gweld y peth yn digwydd yn y Pasg, wrth gwrs. Mae'r Pasg, mae'r hyn ddigwyddodd i Iesu, y croeshoelio, yr atgyfodi, yn digwydd pan o'n dathlu yr Exodus. Yn y cyfnod hwnnw, dyna beth oedd y Pasg, yn cofio am y waredigaeth o'r Aifft. Yn nhw'n gwneud adeg y Pasg yma, Iesu'n dewis yr adeg honno i fynd i'r sefyllfa o dystio dros ffordd yr Arglwydd yw. Nawr, achubaeth. Mae Iesu yn cynnig yr achubaeth i ni, ond achubaeth o rym pechod a'i ganlyniadau erchyll. Y ffordd i fywyd newydd. Ond achubaeth i bwrpas yw Dyna beth mae'n rhaid i ni i gofio. Nid achubaeth i ffafriaeth, nid achubaeth i ogoniant personol, achubaeth i bwrpas. A'r pwrpas hwnnw yw cydweithio â Iesu, cydweithio â Duw, bod yn ddisgybl i Iesu mwyn cydweithio i achub y byd. I achub y byd o bechod a'i ganlyniadau erchyll sydd i weld yn y trais a'r gormes a'r anghyfiawnder sydd mor amlwg yn ein plith ni. Odi mae e'n fuddugoliaeth bersonol o didog i fod yn rhan o'r broses hon. Ond cofiwn bod cael ein newid yn sylfaenol, cael ein hachub, cael ein gwaredu, cael ein rhyddhau, yn golygu dechrau'r daith o wasanaethu yr Arglwydd. A gweddiwn ar ei Dduw ein helpu ni i gyflawni hynny.